Hosea icho ejeee kede klenklen kuku ke ashi kuku niji eten. Yehowa ke saneshi Israel. Nye Israel bi nye boa no ni Yehowa ke otwe. Eja ke Yehowa ke shikpon le no bi le ena. Anɔkwale ke mobona le etan shikpon le no. Ni ale nyumohu shikpon le no. No ni esho amepeji kita kamo ke amale ke mogbe ke ju ke bonafitemu. Ame kuomla fe mlamu ni ame shuo lashi ni ekunye kuse. Enehi wole shikpon le no baagbi ni no ni bi fe baagbo. Nankolo ke lo funji ke nulo itete baagbo. Keje kuku niji ejeee ke ashi nyuma. Yehowa ke saneshi Osɔfoi. Yehowa ke ake moko akashwa moko ni moko akaka moko hihu. Eja ake nye Osɔfoi nye wɔŋjamɔ ni mikayo osane nyele nye ato shani ni gbaloele hu ke nye ba ato nyo no hiwole mi bakpata Israel nyele hie mi manle hie ekpata. Eja ake amele ni ake ni okwani le hiwole mi humi kwabu ake Osɔfo ni ake ni ohie ekpa onumole mlale mi hiwole mi humi hie mi ekpa obi le anu boni ame Osɔfoi le ayifale na kainu ame fio ishababawo ame shiomi ni hiwole mi baha ame hie nyamle achohe gbeli ame choesha ni mi le fio le no ame nani ni hiwole ame shio ake me ayano afisha magbala Osɔfoi la tueta Maŋbii le no ya mejemba hiwo mawo ame ni shaya ni ame fele hinyo ame baaye ni ne shame tron ni ame abo adwamane shi ame hwere kebi. Eja ka ame kwa mi Yehowa ni ame te wajimu amu keja kuku ni jinyuma ke ekomi ke ashina agbe. Yehowa yue eshi wɔŋjamɔ. Yehowa ke ake wai momo ke wai hefe ha ni le momo mi me bi ocho ake egba ni amede hie mocho le gba amete mo saji. Eja ake adwamambo mumu eha amekwa amenyomole ni amedugbe amete woji anu amesha fole yegonji le aite an ni amesha trofa ke ma yegonpo ile anu amesha yodun ke onyai ke papa uche ya shishi. Eja ake chele hon le mnihi inehi wo ninye biye le bo adwaman ninye bihi angamai le fite obalale shikeji nye biye le bo adwaman le migbala ametoe nikeji nye bihi angamai le hu fite obalale migbala ametoe. Eja ake nye hin le die nchetetele nye ka adwaman ni yo jamo hele ya bo adwaman ninye ke amefesha wɔŋjamɔ afolele na man ni bedwe mole ehi ekpata keji nye Israel bi ye mi anɔkwa ye mi jamo nile na kansule akabla Yuda hu nye ka ya Gilga ni nye ka ya Bet Aven hu ne aja ni nye ke Yehowa gbeile akaka kita ake biabo ni Yehowa jinyumo hekalo ne Israel bi akwenti tamuchino blayo ya fete ni Yehowa ale ametamo ale otobi na shamu Israel ekwa wɔŋjamɔ efueno nyema ejeee nye hale keji amenunu da ni ametro sele kekele ameke adwamambo le echano. Eja ake amesumo hegbele mo fehie nyam ko yo fun ko ba twa mewa ni ba ha amehie agboi ye wɔŋjamɔ afolisha hewu. Hallelujah. Hosea icho enumu keje klenklen kuku ke ashi kuku niji ete nye Osɔfoi nye boa sane ne etoe nye Israel bi nye ka atoe nye manche wile mni bi nye fi atoe shina aba kojo nye fe
ejeee kenye fe nye hitamo akpani acho emispa ke ya ni akele eshi etabogon leno efon fe lo ele ebotene ni tribo mvi ye akasia manlemne mi bagbla mete mo fe mo to wa adi enche mile Efraim boni eyo ocho lo hiwole Israel ke ehi etekomi ejeee ke amonele Efraim ojemise ni Israel ebuli ehi keye kukuni ji ejeee ke ashi bawo Hosea bo wɔŋjamɔ kɔkɔ ameni fe mo ni hiwole amenye amese amekunkeba amenyomole mo ejeee ke adwamambo mo ebote ameni ni hiwole amele mi Yehowa don Israel shwani le mi odasemo eshi le no Israel ke Efraim hie ba akpata ni Yuda hu ke amefe hie ba akpata ameke ametoi ke amechinan ba aya sha afoleke ta Yehowa sebe shi amenande ejeee ke Yehowa egbula eshi ame akeni ameje Yehowa se hiwole ame afogbo ya bi shinyon he ni ba jele mlile aba kwata ame ke ameshipon le fe ye keje kuku ni dipa ke ashina agbe Yuda ke Israel ke amɛhe akpata tetremante ye Gibea akpa ko fen le ye Rama abo she ye Bet Ave ohi akpukpu Benjamin binoni abagbla Efraim toile eba acho amanfo na noni baba Israel akuchele anole nuni kene Yuda lumele chiyo husuke ya seke duwashipu mahami minfu ateshe awa metamununi etue Efraim ka pimuni umwebulefo ejeee etra ifaishi ake anye yakani ase no hiwole midienche micho omlege ni ba ye Efraim kefala ni ba akpata Yuda hie beni Israel na helani emolele ni Yuda hu na fala ni efale Efraim te Assyria manche panade mo ya biede yeli kebua cha Assyria nye amekufa efe alo echa ame ni ba hu tamojatamayi Israel ke Yuda hu no ni midienche mi ba chire ameme kekele mi she amemite mashata ame keya ni mokomoko nyei ameyuala ehere mi bagbla mi heshima shi ame ke ashi ame akpne ame tomono ni ame abata omi sebe ekole fimo bele mnile ame ata omi hallelujah Hosea icho ipa kede klen kuku ke ashi na agbe Maŋbii ejeee amɛhe anɔkwale mo Maŋbii le ake nyeba oni wakpale ake ya Yehowa wo akeni le echire wo nile le echa wo ni akeni le etria wo nile le efino eha wo bi enyo sele eche wo ni biniji etele no le ete wo shi ni wokele aishi Yeha wobo amode wole a Yehowa boni waneje kubehe akeda gbine de chere ole aka no waneje kubehe ake Yehowa baji ehekpo echonwo ibaba wonwo tamo agbe na nunemutio shuwa shipon le mole shi Yehowa ke ao Israel meni mafi oyi ao Yuda te mafi bute ejeee ke osuno mole etamole ebi atatu etamole ebi bo nipala oya no hewoni ichogbalo ele anogbla ametoe nimike midan oyemo ele kan ame nikodomo nimikodo amele chon tamukani ejeee ke no nimita oyenye denji sumo ni chake shinje afole no nimita oji le ni alionimo shije sha afole shi amele ameto pamole no tamoboni Adam fele ni ameye mi anokwa gile adile no fon felo amano ni la ewu amɛhe
tamaboni odutwalo ewu mo kale akano pe Osɔfoi le efe ekomi amɛgbi ome amefio ni shani ye shekem bete mina gbeye ni kwe Israel Ephraim ka wɔŋjamɔ mimbo adwama ejeee abuli Israel nibo Yuda ho mitobe nino ni odun amonele oba akpa ebi hallelujah.